Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа абдырраҭара амш еиқәшараҿы хәлыбзиақәа, астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Жьҭаара 23 инаркны 30-нӡа Аԥсни Қырҭтәыла рҳәаа ауааԥсыра рахысра аанкылахоит. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы. Ҩаԥхьа Аԥсныҟа дааит атравматолог-ортопед, амедицинатә наукақәа рдоктор Георги Чибиров. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Аԥырҩы дызҭам ахархәага Аԥсны аҳәаа иахьаҵанакуа иахьырбаз инамаданы, ашәарҭадара хеилак ажәалагала ҟанаҵеит аамҭала, жьҭаара 23 инаркны 30-нӡа Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ауааԥсыра рахысра аанкылазарц. Ас еиԥш аԥкрақәа зыдҳәалоу жьҭаара 26 рзы Қырҭтәыла апарламент ахь алхрақәа раан арадикалтә мчқәа апровокациақәа ҟарҵар ахьалшо ауп. Ашәарҭадаратә хеилак ажәалагала иақәшаҳаҭхеит, убри аан урҭ иазгәарҭеит иҷыдоу аҭагылазаашьақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Қырҭтәыла адепутатцәа ралхрақәа ахьынӡамҩаԥысуа ашәарҭадаратә усбарҭақәа русура дырӷәӷәарц адҵа риҭеит. Ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ауааԥсыра рахысра аамҭала аанкылара азҵаара ахҳәаа ҟаиҵеит. Ашәарҭадаратә хеилак аԥшьгамҭа иашоуп ҳәа азиԥхьаӡоит. Ҳара еиуеиԥшым апровокациатә уснагӡатәқәа рҿагыларазы агәҽанызаара ааҳарԥшлароуп. Аԥсны амраҭашәара аҩбатәи афронт аартра иадгылоу, Урыстәыла иаҿагылоу акандидатцәа Қырҭтәыла алхрақәа рҿы аиааира ргарц рҭахуп, иҳәеит ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа. Аԥҵарамза 5-6 рзы Женева иазгәаҭоу аиҿцәажәарақәа рҿы аԥсуа ган ргәы иҭоуп Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы иаанкылаз адрон иадҳәалоу ахҭыс алацәажәара. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура адыррала аԥырҩы дызҭам ахархәага, Қырҭтәылатәи активист, оккупациа иаҿагылоу аиҿкаара анапхгаҩы Давид Кацарава итәын. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ари ахҭыс иаарту провокациоуп, ас еиԥш аусқәа ҳәаахьчаратә ҭыԥ аҿы аибарххарақәа ирзырхоуп ҳәа инаҵшьны иазгәанаҭеит. Шьамтәылатәи ареспублика ахада Башар Асад иусԥҟала апровинциа Латакиа агубернаторс дҟаҵоуп Халид Маршьан. Иара Шьамтәыла аԥсуа диаспора рхаҭарнак, аҳәынҭқарратәи арратәи усзуҩ, Шьамтәылатәи араинрал Уалид Маршьан диԥоуп. Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа 2021 шықәсазы официалла Шьамтәыла даныҟаз, Уалид Маршьан иҭаацәа дырҭааит, хаҭала Халид Маршьани иареи еиԥылеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Урҭ рымҩаԥысшьа гәеиҭон Аԥсны ахада арбџьарамчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалахәын арра-ҳаиртә мчқәа, артиллериа, адҵа ҷыдақәа назыгӡо архәҭақәа, аколҵтәы техника, аибашьыгатә дронқәа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны, ижәылоз аӷа дааныркылар акәын. Аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Иара убас акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәарҭон атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа, аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хадара азиуан арбџьарамчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченко. Аԥсны атәылахьчара аминистрра акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысыз инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит амҽыша аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь» аҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Армавиртәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә университети рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аусмҩаԥгатә иалагаанӡа асасцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи рбаҟамҵан. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиеи Армавиртәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә университет аректор Евгени Нижники. Аиқәшаҳаҭра иалнаршоит аҵарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура, арҵаҩцәа рԥышәеимдара, арҵаратә программақәа реиқәыршәара, аҭҵаарадырратә проектқәа рынагӡара. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ааԥхьарала ҩаԥхьа Аԥсныҟа дааит атравматолог-ортопед, амедицинатә наукақәа ркандидат Георги Чибиров. Аҳақьым ҳтәыла ареабилитологцәа алекциа дырзаԥхьеит. Анаҩс згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәеи рҭаацәеи идикылеит. Атема иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыԥҳа. Пройди своей красивой походкой. Давай посмотрим, как ты ходишь. Ага. Ну, а сейчас чуть-чуть быстрее, только в ту сторону иди. Давай. Агәабзиара иамоуп хьӡык, ахьаа, ахьӡқәа рацәаны. Ани аби рзы акыр ихадоуп рхәыҷқәа рыччаԥшь, ргәырӷьабжь, рҭынч ԥсҭазаара. Убри аан зегьы ирыцкуп ргәабзиара. Хымԥада, угәы унамырхьыр залшом агәамбзиара ианаргәамҵуа. Аҳақьым атравматолог-ортопед Георги Чибиров идикылоз ахәыҷқәа қәрала еиԥшымызт. Этот ребёнок относительно Относительно здоровый, с небольшим отставанием моторно, не моторным, а в развитии скелета. Диспластический синдром неизбежно к этому приводит. Небольшая воронка — один из признаков этого. Згәабзиара уашәшәыроу, зымаха-зышьаха апроблемақәа змоу, зҵаргәаныҟәаратә система еилагоу ахәыҷқәа ирымоуп алшара бзиа. Зыҩаӡара ҳараку амедицинатә наукақәа рдоктор, атравматолог-ортопед Георги Чибиров иҟны рыҽгәарҭарц. Уи алыршахеит агәыҳалалратә фонд «Ашана» иҟанаҵаз ааԥхьара иабзоураны. Иазгәаҭатәуп аҳақьым нанҳәамзазы лыҵшәа бзиала 11 аԥҟара шымҩаԥигаз. Ирацәаҩын Георги Чибиров иқәшәарц зҭахыз аҭаацәа. Дара агәыҳалалратә фонд иадҵаалон, убри аҟынтә ҩаԥхьа Аԥсныҟа ааԥхьара ирҭеит. Аԥҟарақәа зымҩаԥигаз ахәыҷқәа уажәтәи иҭаара аҳәаақәа ирҭагӡаны идикылеит еиҭа ахәыҷтәы больница аҟны. Урҭ ирзыҟаиҵоит дара раԥхьаҟа ирыхәаша амаҭәахәқәа, амаругақәа ршьапқәа ирыдкыланы ишахәҭоу иҟаиҵеит. Саргьы хаҭала уи салахәын, хаҭала избеит аҳақьым даараӡа иҩаӡара шырҳараку. Ҩынтәуп Георги Чибиров Аԥсныҟа даауеижьҭеи. Аҳақьым ахәыҷқәа рахь имоуп иҷыдоу азнеишьа, уимоу, аҭаацәагьы аус рыдиулоит. Ирзеиҭеиҳәоит аԥҟара ашьҭахь ахәыҷы аус идулара акыр ишхадоу, аиҭашьақәыргылара апериод даараӡа ишыуадаҩу, аҭакԥхықәрагьы шацу. Сформировали мой приезд так, что дети, которые в послеоперационном периоде были фиксированы гипсовыми повязками, они относительно недавно, где-то 2 недели, 3 недели некоторые назад сняли гипсовые повязки. И вот как раз этот период, когда и реабилитологам требуется поддержка ортопедов, и детям требуется правильное позиционирование, ориентирование, ну, я говорю про родителей. Вот, как раз скомбинировали мой приезд очередной со встречей с родителями. С родителями встретились, поговорили, с реабилитологами. Сегодняшняя встреча, она направлена на то, чтобы мы утвердили общие планы, видение дальнейшего прогрессирования моторики детей. В общей сложности 20-25 человек, которые будут проконсультированы в течение 2 дней. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳақьым имҩаԥигеит ҳтәыла ареабилитологцәа алархәны алекциа. Иазгәарҭеит акырӡа ишыхадоу аԥҟара ашьҭахь аиҭашьақәыргылара. Хықәкыла ахәыҷқәа рҿы ирԥыло ауадаҩрақәа азгәарҭеит. Еицхырааны уи аӡбаразы ашьаҿақәа ирзааҭгылеит. Аслан Чхетиа ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны реабилитологс аус иуеит. Иазгәеиҭеит аиԥш зеиԥшу аԥышәеимдарақәа акырӡа шаҵанакуа, иднарҵо шырацәоу. Ас еиԥш иҟоу аҳақьымцәа раара даара акраҳзаҵанакуеит, избанзар, ас еиԥш иҟоу аспециалистцәа, ортопедцәа, хирургцәа даараӡа имаҷуп Аԥсны, иҟаӡам дара ус еиԥш иҟоу аспециалистцәа, убри аҟынтә дара анаҳзаауа аизарақәа абас еиԥш имҩаԥаҳгоит. Даара адырра зҵаны иҟоу аинформациа ҳәа нас ҳдырбоит, иаҳдырбо зегьы даара азхәыцра зышьҭны убыс еиԥш иазааиуа ауаауп ҳара аспециалистцәа, сара аӡәк сакәӡам ара иҟоу, нас ҳрацәаҩуп, убри аҟынтә аинтерес ӷәӷәа ҳзацлеит, дара операциақәа ҟарҵеит. Урҭ ахәыҷқәа ҳара ҳцентрақәа рахь иҳадаҳкылеит, аус рыдаҳулеит даараӡа ибзиан. Нас, урысшәала уҳәозар, арезультат бзиаӡа аазырԥшыз ахәыҷқәа ҳамоуп. Убри аҟынтә даара гәаҳәарыла иҳадаҳкылеит рџьабаа. Иахьагьы ижәбоит, операциа ззыҟаиҵақәаз иахьа идикылоит, иаҳирбоит, иҟаҵатәу, нас ҳазынтәык ҳикәшан ҳгылоуп, ҳахәаԥшуеит. Зымаха-зышьаха аҟны ауадаҩрақәа змоу ахәыҷқәа маҷҩым. Акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашана» иадҵаало рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳауп. Ҳара иаҳбоит уажәазы, ҳара ҳхәыҷқәа, Аԥсны инхо ахәыҷқәа ргәабзиара даараӡа, даараӡа ишеиӷьхаз. Ҳара ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟагьы абас еиԥш иҟоу аҳақьымцәа ааҳаԥхьаларц, иара Гьаргь Чибиров ихаҭа иакәзар, ҳаԥхьаҟа ашықәс ҳазҭало азы, ианвар мзазы ааԥхьара еиҭа иаҳҭоит, избанзар, иҵегьы иҳамоуп ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху, аԥҟарақәагьы мҩаԥигароуп. Ахәыҷқәа абас аԥҟарақәа ззымҩаԥигаз, ршьапқәа рҟны иҭаиргылеит аспицақәа ҳәа изышьҭоу. Убарҭ уажәы, ашықәс абжа анҵлакгьы, иҭарагь аԥҟара мҩаԥганы иҭыгатәуп. Сара сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу аҳақьым ибзоурала, ҳара хылаԥшра заҳҭо ахәыҷқәа зегьы зыҩаӡара ҳараку амедицинатә цхыраара роухоит, рыԥсҭазаара даараӡа еиӷьхоит ҳәа. Георги Чибирови акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» русеицура иацҵахоит. Дырҩегьых аҳақьым даараны дыҟоуп ажьырныҳәамзазы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа инхо атәылауаҩ закәан шьаҭада имаз ахымцабџьари аџьаԥҳани имхын. Ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа Аҟәа Гәлиа ихьӡ зху амҩа ахақәиҭра ашҭа иахьаҵанакуа иааныркылеит 1996 шықәса рзы ииз Ашәба Сабит Ҭенгиз-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына. Автотранспорт агәаҭара аан аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит еиҵаҵаз атапанча. Аекспертцәа имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа раан ишьақәыргылан иԥшааз ахымцабџьар асигналтә тапанча Макаров амодель аҟынтәи еибашьыганы ишыҟаҵаз. Абџьар атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, иара убасгьы иԥшааз 9-18 миллиметр иҟоу акалибр змоу апатронақәа аацырак еибашьыгоуп. Закәан шьаҭада ахымцабџьари аџьаԥҳани аахәаны амазаара алагаҩагаразы атәылаҩ Ашәба иганахьала ашьаус хацыркуп. Иара аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара агәыԥ. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа Ҟабарда-Балкариа имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афорум иалахәуп. Жьҭаара 18 инаркны амилаҭ музеи аҿы Урыстәылатәи академикцәа злахәу ацәыргақәҵаҿы иӡыргахоит аԥсуа сахьаҭыхҩы Витали Џьениа искульптурақәа. 35 шықәса рҟынӡа зхыҵуа асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа ахԥатәи жәларбжьаратәи рконкурс аҿы идырбахоит Диана Нарманиаԥҳаи Идеиа Ҭаҭрышбеи русумҭақәа. Аҟәа ақалақь Ахадара ақалақьи уи иазааигәоу араионқәеи рынхацәа иргәаладыршәоит арахә ақалақь алалара азин шыҟам. Убри аан рыгәҽанырҵоит ақалақь аҿы ирбаз арахә аамҭала ҭыԥк аҿы ишҭаркуа, насгьы ишрымырхуа. Аԥшәма иганахьала ақәнага дақәыршәахоит, ахараԥса иқәырҵоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит, еиҳараӡак асабша аҽны. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леилоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус, уахынла 15 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус ыҟоуп, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ацәқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 19 градус ыҟоуп, уахынла 13 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагьы маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус ыҟоуп, уахынла 13 градус рҟынӡа. Асабшеи амҽышеи ақәа леилоит, анаҩс амш бзиахоит. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, еиҳараӡак асабша аҽны. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус, уахынла 13 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала 18 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 20 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус, уахынла 13 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиргьы анаҩс амш бзиахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 19 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа аԥшаласра маншәалоуп, 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 19 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхарра шәыцыз еснагь. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.